Bak panyariangan. Tuh. Koto Gadang. Ka rimbo kami lah. Bajalan-jalan. Kami olahraga pagi. Kena aia namo lah. Cang aia tu. Coba. Ha. Assalamualaikum.